vous, c'est quoi l'éphéméride? Éphéméride? Le plaisir de sa folie? Aimer dire fêlé? Éphéméride? Proclamer l'amour, agir, dire aime et fait. Éphéméride. Sortir la tête hors de l'eau prévient plissure de la peau. L'effet mère ride. Le fait mérite. Quoi ça, les dessous de la politique quoi. L'effet mérite de, tu vois le retour. Ah vraiment, l'effet mérite hein. C'est prendre du recul, l'impermanence des choses, l'idée éphémère, l'effet mérite. C'est l'histoire d'une maison, d'une demeure même qui s'imposait sur de solides fondations. Elle surplombait de par une façade sans s'apercevoir qu'elle faisait de l'ombre. Les portes et les fenêtres étaient grandes ouvertes, mais à mieux regarder, tout était verrouillé, à ne savoir vers où regarder. Elle préférait, de sa devanture, laisser une impression, cachant ses défauts de fabrication à deux faces. Tant qu'on en disait qu'elle était jolie, c'était comme un enduit, consolidant ce dont elle était sertie. Tu devines bien que sous le crépi, crépissait un grand nombre de fissures. C'était en fait un âtre, enseveli sous des pelles de plâtre, renforcé par les compliments des passants qu'elle volait. Clos, tu repassais, et elle ressassait le même ciment, l'esbéton. Si mentir était de mise, c'était d'abord à elle-même, mais tout le monde subissait ses infiltrations. Il y avait beaucoup de choses à la cave qui, de manière allègre, niaient son identité. Les cimes étaient pourtant en elle, avec plus d'amour, en en jetant moins les yeux. C'était un aimant si passion. Le faux sceptique paraît les murs. La clôture, d'où l'idée à travers ces fissures de n'en montrer que la dorure. S'il fallait être craquelé pour être plus lumineux, une enseigne ment, indiquait d'ailleurs un tout autre décor. Mieux vaut mettre des couches que d'en tenir une, mais l'hôte ne voyait plus en l'autre qu'un maçon, plutôt que de se voir à la masse tout cassé. Un grand effort, comme retenir le nom des passants, même si les gouttes hier inondaient. Sabine dure pour remblayer le superficiel, mais lance à l'abri de son seau, pour ne pas dire sottise. Ce qu'il fit, en acre, sur tant de superficies était une fuite, un fiacre, tant comblé, tant de fente, tiens. Attitude enfantine, mais épuisante, à pâlir, devenir jaune asticoté, tant la devanture que le jardin avait des traces des rides. On trouvait pourtant de tout dans ce champ, peignon, cèpe. L'ambre coulait tant également. Une trop grosse devanture, croître, et demande trop d'être agile, voire un argile. Non, ce que j'ai lu, et cela suffit, sans grille. On me gazait de peste, ici, deux fois, alors que ce gazon, je ne veux en faire un green de golf. Ni des géris, je peux rester grégaire, j'ai géré mon côté roi. À défaut d'être gore, je suis gré et j'ai ri. Bref, moi qui voulais demeurer propre
et un géant. Un héros sali, j'étais juste demeuré, fourrier, arrosé, inondé, alors qu'offrir une rose, Ali. Bref, bien se poser, si au fond n'est pas dément avant de s'en poser. C'était le fumier, c'était le fumier, c'était le fumier, c'était le fumier.